tšau! Täna olen oma kaameratega tulnud siin Tartusse, teise Eesti otsa, et vaadata, mis meil siinpool põnevat ka kaamera ette jääb ja esimesena oleme leidnud siis siit Raadi lennuväljalt Rasmuse, kellel on puhta metslane siin ette näidata, et millist polegi nagu varem nähtud ega saadet tehtud, aga Rasmus, räägi, mis rattaga üldse tegu on, kust sa selle leidsid, miks see ratas, kuidas lugu alguse sai, millal sai alguse? Tegu on siis algselt toorikuna siis 2004. aasta Kawasaki Z1000, mis oli täiesti originaal koledad peeglid muidugi küljes ja ostetud ta sai 2013. aasta aprillis. Algselt nagu ma otsisingi niisugust toorikut, et mida kindlasti hakata fighteriks ehitama, kuna mulle lihtsalt nagu originaalmootorrattaid ma nagu ei seedi neid silma otsaski, et kindlasti peab nagu tegema omanäoliseks ja mõned kuud varem enne tsikli ostu siis sai tutvutud Soomes niisuguse pundiga nagu Mad Kuusa ja vaadatud siis nende tsikleid ja sealt tuli kohe sain pildi omale silme ette, milline kindlasti minu mootorratas peab olema, et lai ja võimas ja kindlasti nagu teistest fighteritest nagu erinev, et mulle isegi kui ma teeksin tavalise fighteri, siis ikkagi see ei ole minu maitse, et ta peab olema kindlasti erinev. Natukene internetist tuhlasin ja alguses ma tahtsin nagu Hayabusat esimese generatsiooni oma aga kuna kevad oli juba nii pikale läinud, siis ma ei oleks jõudnud ta nagu suveks valmis ehitada fighteriks, kuna igasugused plastikuid ja küljes on nagu nii palju ja juhtmeid ja need peita, siis nendega läheb kindlasti aega, et teha nagu ilus ratas. Ja siis nagu leidsingi sellise poolvalmis naked, ehk siis Z1000 nagu minu arust tagumine ots juba sabaplastik ja kõik on mulle täiesti sobiv. Seda nagu väga vaja muuta ei olnudki ja nagu plastikuid ka ei ole ja selle kaasnevad rippuvaid juhtmeid ega midagi, et sai siis nagu see tooriku mõistes nagu mindud siis lihtsamat teed. Aga tooriku leidsid siit kuskilt küla vahelt või tuli kaugemalt? Tooriku leidsin internetist ja siis seal Puhja külast olevast motopoest, et leidsin ja sai käidud nagu vaatamas seda ja proovitud seal sõita ja esimese asjana tundus nagu kohe siuke nagu peab olema, millest nagu hea hakata ehitama ja millal sa selle tooriku üldse välja valisid, et see oli nüüd paar aastat tagasi või isegi kauem? Tooriku ma leidsin nagu 2013. aasta aprillis saigi nagu hakatud otsima ja siis mul tuli nagu täiesti juba paanika sellega, et tuleb nagu suvi kätte ja mul oli nagu mootorratast vaja ja oli nagu 4 aastat oli vahet olnud eelnevast mootorrattast, mis ära varastati ja siis oli hirmsasti oli vaja hakata jälle kaherattalistega sõitma. Viimases hädas nagu leidsin siis nagu poolvalmis ratta, millega ma tihkaks esimesed mõned kuud sõita ja leidsingi musta Z1000. Ja aga ratas kas ta oli avariiline või oli ta täiesti nagu võtit ja tuld või mis konditsioonis või korras ta oli üldse? Ratas oli täiesti originaal, nii originaal, kui ta võib veel nagu tehasest tulla, et isegi need Mikihiire kõrvasugused peeglid olid küljes ja muidugi oli lisatud sinna eelneva omaniku poolt käigu nagu näidik, mis näitab siis, et mis käik sul sees parajasti on sõidu ajal. Aga mis sul sealt edasi sai, mis sa nagu ette võtsid, et sa kütsid taga suvi otsa niisama ringi või hakkasid kohe tuunima või mis sa tegid järgmisena? No esimese asjana muidugi nii, kui ma seal poe õue pealt minema sõitsin, esimesed kilomeetrid ma kruttisin sõidu pealt, peeglid küljes viskasin minema, sest mul nagu lihtsalt ma ei seedi neid koledaid peegleid ja siis sai nagu esimene kuu sai sõidetud suhteliselt originaalina. Ainus, mis ma oli, vahetasin originaal lenksu ära laiema vastu, nii-öelda fatbari vastu ja siis sai jälle kuu aega rahulikult sõidetud, siis tuligi Smash. Enne Smashi muidugi oli vaja originaal sumpades natuke häält saada, et need sai lihtsalt kergelt teed mindud ja relakaga pooleks lõigatud. Ja muidugi peale Smashi all nagu ikka seal, mis seal toimub, huligaanitsemine, lollitamine, et sai ise kaasa mindud ja taguratta peal üle pea käidud seal suure kiiruse pealt ja rattaga siis olid siuksed lood, et taga plastik oli puruks, lenks oli kõver, mootoris oli rusika suurne auk sees, keneka poole pealt jooksis õli välja ilusti ja tahtsid parimat, läks nagu tavaliselt? Läks nagu ikka et seal juba hommik hakkas tulema ja oli nagu väike väsimus peale. Aga samas see oli nagu
järele mõeldes siis oli hea variant, et see andis nagu ütleb jalaga tagumikku, kohe oli vaja hakata projektiga nagu tõsiselt ehitama. Ja siis sealt juba läks edasi laiema tagaratta peale või mis sa sealt läksid veel originaali tagasi? Originaali panin ikka tagasi, et siis oli alles juuli oli nagu seal poole peale, et oli vaja ikkagi korda saada ja veel mõned kuud sõita ja septembris saigi siis viidud see ratas Soome ja kuna ma seal nagu enamus ajast nagu nädalas olen ikka Soomes nädalasiseselt, siis ma hakkasin mõtlesin, et ma teen seal selle projekti, kuna on nagu inimesed olemas, kes oskavad velgi ilusasti laiaks keevitada ja kõike muud nagu nii-öelda know-how'd on seal palju rohkem fighterite teemal kui Eestis, et seal oli nagu hea hakata seda tegema siis. Esimene asi oligi see, et ma kõigepealt hakkasin otsima tagarehvi koos väljega või nii-öelda velge tähendab, et kus saada nagu sihuke laiem ja alguses oli plaan kindlasti 17 tolli ja 330 lai, nagu tänapäeval fighterite maailmas on suht tavaline juba ja siis hakkasin internetis nagu otsima, et kus saada ja Ameerikas nagu oleks olnud, hind oli jälle maru kallis, kindlasti saatmisega oleks ka aega läinud ja nagu ikka jälle hakkas mul see ehitamisega kiire, et oli vaja kusagilt poolt nagu pihta hakata juba ja siis leidsin nagu interneti kaudu ühe mehe, kes samas linnas, kus mina nagu elan, et kes valmistab neid kõike nagu siis velgi ja kiikesid teeb ka ja saigi helistatud temale ja konsulteeritud, et sihuke plaan on vaja teha, et lai fighter väljad laiaks saada. Tema nagu selle 17 tollise ja 330 laiuse kohta ütles, et ära hakka tegema sihukest asja, et seda nagu siin Soomes juba on igal teisel fighteril on sihuke all, et pakkus mulle 360 laia, et olevat tal juba pööningul velg valmis tehtud ja rehv peal ja hind oli ka väga hea, siis ma otsustasin, et ma võtan selle ära ja saame nii-öelda projektiga pihta hakata ja päev oligi siis september 15. kuupäev 2013. Ja käisin, vaatasin välja üle, tundus väga lai, ei kujutanud ette, kuidas siuksega nagu sõita saab või sellise ratta alla üldse sobib, aga ma otsustasin ikkagi ära teha selle kõige laiema rehviga, mis siit leidub üldse ja ostsin ära ja siis hakkasime nuputama kiike ja Kiige pool, kus sul selle tellisid kuskilt või see tuli ka ise lõikuda kokku? Kiigega siis selle sama mehe poolt, kes nagu velgi valmistab, et temaga hakkasime seal garaažis nuputama, et millest me teeme. Oli nagu kaks varianti, et kas teeme nagu lühikese või siis Ameerika neegri moodi, et 2 ketiga ja pika. Ja loomulikult otsustasin ikkagi lühema variandi kasuks, teeme 1 ketiga ja toome nii-öelda esimese hammasratta offsetina välja. Ja siis mõtlesimegi, teeme nagu mustast raudtorust siis selle kiige, et 2 rauaga ja raudtoruga ja seal keerasime ja murdsime neid ja keevitasime ja niimoodi ta nagu leidiski oma õige kuju. Aga esiots sul esimese hooga oli originaalse sääreka ratas ju? Esimene oli jah see 120 või 130 lai, mis ta nüüd originaalis ongi ja noh, kui sai see velg nüüd alla pandud ja balansseeritud ja vaatad, et ikka sirge on ja ringi käib, siis järgmisena sai nagu viidud teise tuttava juurde, kes nii-öelda ehitab neid nitrokiirendus Harley'sid ja tema siis tegi mulle selle offset esihammasratta ja tugilaagri kinnituse ja see sai nagu tema juures siis jälle tehtud. Ja tagavälje valmistaja tegi mulle ka esivälja valmis samal ajal, kui siis teine mees jälle seda offset tugilaagri süsteemi seal valmistas ja esivälg siis on 17 tolli tehtud originaal tagaväljest ja keevitatud sisse siis originaal esivälje sisu ja esivälg on 6 tolli lai, et siis 180 on ees. Ja velg on tehtud nii laiaks, et saab panna ka vajadusel 200 laiusega rehvi peale, aga noh, ma arvan, et seda ei ole mõtet. Aga välja jätsid meelega 17 tolli või 18 lihtsalt ei viitsinud teha või? Nagu meelega jätsin ta 17, et ratas oleks nii-öelda natuke tagantpoolt siis püstipoole kõrgem, et taga on 18 ja ees on 17. Et sellist agressiivset joont natuke esile tuua? Sihukest nagu rohkem seda musklijoont säilitada, et ikka turske oleks.
Räägi, kui sa said, ütleme, selle esiväljenduse ja rehvi asja paika endal, siis kus sa need traaversid endal organiseerisid, et kas need on siit kuskilt kodumaine toodang või tulid teiselt poolt Tookini? Traaversid on siis, toorikud on, ehk siis need alumiiniumtoorikud on ostetud Soomest, Udeholmist ja siis mul sõber nagu lubas teha nii-öelda koolitööna siis need traaversid valmis CNC-s ja siis sai nagu toorikud temale viidud ja ta tegi päris head tükid, et need on originaalis siis 40 mm laiemad, et mahuks lai rehv ette. Jalarauad, ma vaatan, sul on ka samamoodi veel palju välja toodud, et siis see oli selle šefi töö, kes sul eest ketiratta välja tõi, jah? Jalarauad on jah tehtud selle sama härra poolt, siis kes tegi nii-öelda ülekande, et tema tõi need välja ka mõlemalt poolt, et oleks gaasi paigas. Ülekande sa jätsid nii-öelda tehase ülekande arvud või ketiratastel või muutsid seda ka natukene kiiremaks või aeglasemaks või? Originaal haiapusa ülekanne on. Aha. Suzuki ja kett on ka 530, et Kawasaki originaalil oli 525, et sai pandud nagu Suzuki oma. Ja. Aga esialgu sul ju ratas oli ju nii, et sa said need suured rattad alla ja siis sa hakkasid veel midagi ju paaki ja sabade ja ninadega ka tegutsema. Rattad said alla ära jah, nii-öelda, et ratas sai veerema ja siis ma nagu vaatasin seda pilti ja otsustasin, et paak on natuke liiga kõhn, et peaks laiemaks tegema ja siis ma leidsin jälle, tuli meelde üks vana tuttav, kes tegeleb metalli ja keevitusega, et siis sai tema kätte viidud ja öeldud, et vähemalt 10 cm laiemaks ja siis ta siin paar nädalat nagu neid plekke seal murdis ja peksis ja paagist tuli 12 cm laiem kui originaal. Mina olen väga rahul sellega. Mis see paagi maht, oled sa seda mõõtnud, mis ta nagu originaalis on ja mis ta täna on? Praegust nagu mõõtnud ei ole, aga ütleme niimoodi, et täiesti tühjaks lastes üle 20 liitri läbi ikka sisse. See suur on. Et põhimõtteliselt Jaapani piiri äärde ja tagasi saab sõita. Ilusti saab sõita, ei ole probleemi. Aga saba osas oled samamoodi suuremaks teinud, see ei ole ju sugugi originaalsuurusena. Saba ehk siis sabaplastik on lihtsalt klaasfiibrist ja on nagu tellitud Biker 24-st vist, et see on nagu lihtsalt ringraja Z1000 saba peaks olema, et see on täiesti originaallaiusega. Aga lihtsalt ilma istekohata, et seal ei ole istekohta. Aga siis järgmisena, kas sa hakkasid kohe seda ülelaadimissüsteemi ehitama või sa kütsid ka vahepeal niisama ringi? Eelmine suvi sai sõidetud siis täiesti vabalt hingavalt, et sai jah, proovitud testitud neid rehve, kuidas on ja kuidas nendega sõita on ja siis muidugi seal kuu aega peale sõitmist siis sai otsustatud üle laadida ja kuna see Z1000 mootor originaalis on tegelikult ikkagi, ütleme nii, et võrr. Et tal on see number on küll seal passis 1000 aga ta tahab ikkagi natuke pöördet saada, edasi läheb ja linna vahel ju 8, 7, 8, 9 000 kogu aeg viitsi sõita ja siis saigi otsustatud üle laadida, et hakkas võimalikult madalalt siis laadima ja saaks nagu madalalt seda jõudu juba väänet kuni lõpuni välja, et oleks nagu hea ratas nii tänava peal, linnas kui maanteel. Kui palju sa, ütleme, sõiduomaduse muutust tundsid just, kui sa läksid sihukeste rataste peale, et kuna mul endal on ainult teerullid, siis nagu inimesed kogu aeg küsivad, et oi, nagu nii ei saa üldse sõita ja umbes kohe on surm silme ees nagu selge istuda, et kui halb või hea tegelikult on siis sõita nüüd selle 180 ja 360 kombinatsiooniga, et kui sa varem olid kogu aeg originaalidega sõitnud ainult? No ütleme niimoodi, et esimene nädal läks kindlasti harjumisega, et on, ütleme nii, et väga tummine oli alguses, et ei tahtnud nagu üldse keerata ja ringristmikel siis tahtis kogu otse minna, aga siis ma sain see nipi selgeks, et tuleb tegelikult jõudu kasutada, et tuleb lihtsalt tuimat jõuga keerata seda ratast ja ütleme niimoodi, esimese nädalaga sai nii ära harjutud, et lihtsalt ei taha enam originaalvelgedega ratast, et mina olen täielikult teerulli mees ikkagi. Seda meil endal on täpselt sama probleem, et kui istud sihukese teerulli seljast originaalratta selges esimeses kurvis tahad lihtsalt külili. Harjumusest. Jah, nii ta on, jah. Aga nüüd see ülelaadimise kasuks selles, kas see nüüd sai ka kuidagi Eestis tehtud siin sul enda poolt või kus sa sellega mürgeldasid?
Ja kas sa teadsid kohe, et sa lähed turbo peale või oli ikka mingi kompressori mõtted peas? Või? Kindlasti teadsin kohe algusest peale, et turbo tuleb ehitada, kuna kindlasti hinna poolest on ka odavam ehitada kui kompressor ja kuna sellel rattale lihtsalt 2004. aasta mallile siis mingisugused valmis juppe kusagilt saada ei ole, nii et kõik tuli ise teha ja siis ma võtsingi ühendust turboklubi kaudu ühe Tartu turboautode ehitajatega ja tema lubas siis teha mulle nii sisselaske kui väljalaske ehk siis plenumi kolde ja lõpus tegi ka summutaja. Tema nagu need seal vormis ja mallis ja siis ise ma panin külge need ja siis sisselaski toru ehk siis selle turborõhu toru sain nagu täiesti omast peast jah valmis mõeldud, kuna algne mall oli nagu ta läks põhja alt, siis mulle ei meeldinud, liiga pikk oli ja kole, siis sai tehtud nii-öelda nagu enamus turboratastel ikkagi mootori kõrvalt ja nii-öelda põlve juurest läheb, et see on nagu enda käsitöö ja siis sai lisatud veel vesipritsele koht minu mõistes muidugi ta on metanooli täis ehk metanoolipritse, et jahutada seda mootorisse minevat rõhku ehk siis õhku ja turbo sai valitud siis Eesti kiirendaja kaudu Niels Lauri ja David Urbuse kaudu on pärit Volvo T5 mootori pealt, tegu on TD04-ga ehk siis tänavakasutus nii-öelda üks parimad turbosid, mis pannakse mootorrattale, et hakkab suhteliselt madalalt hakkab laadima ja lõpuni välja on ikkagi jõudu kogu aeg. Et väga nagu sihuke, jah, tänavaseades on see hea. Et põhimõtteliselt nagu tühikäigult on juba põhimõtteliselt... Põhimõtteliselt ta hakkab seal laadima natuke peale 4000 ja kuni siis 10 500 välja on tal kogu aeg jõudu, et täitsa hea seade ja turbo on nagu rattal. Aga see seadistamise poole, selle said ka Eestis siin kõik paika timmitud? Seadistamise asjus siis sai ikkagi Soome mindud, kuna seal on üks... Ma julgen väita, et kindlasti Põhja-Euroopa üks parimaid turborataste seadistajat, et sellel mehel on nagu nii palju kogemust, et ma ei mõelnudki kellegi teise juurde minna. Tema siis seadistas selle paika, pani uued 300% tugevamad sidurivedrud. Vedrud on pärit Audi, täpselt ei mäleta, mis Audi pealt, aga igatahes sõiduauto pealt. Ja alla ta freesis ka paksemad seibid. Ja siduri sai siis lõpuks pidama, et alguses sellega oli jama küll, et ma tellisin internetist EBC firma omad 15% tugevamad ja mootorisse sai pandud, siis hakkas 70 hobujõu pealt sidur libisema. Välja tuli ikkagi, et see EBC firma vedrud siis olid kehvemad kui ratta originaalvedrud, mis siin sees olid, et need läksid siis kaarega prügikasti ja mees tegi väga hea seade, et mootor on põhimõtteliselt täiesti originaal, et lasin lihtsalt Tartus metallifirmal teha nii-öelda millimeetrise alumiiniumtihendi silindriploki alla ja sinna lisasin veel ühe originaaltihendi, et paksuseks tuli 1,4 millimeetrit ja surveaste läks sinna 9 kanti, et see nagu seade sai nii hea, et 1,3 barri rõhku ja 250 hobujõudu tagaratast. See on täiesti hea tulemus sellise originaalmootori kohta. Et isegi kiskud mootorid päris molekulideks ei tõmmadki, et seal päris kolve ei vaheta endaga vändanud? Ei võtnud teda rohkem lahti kui see, et silindriplokk maha ja kohe tihend vahele ja tagasi kokku. Ja nagu mootoriga üsna vähe vaeva sai nähtud, et lihtsalt ma läksingi selle peale välja nagu, et seadistaja on nii hea, kes teeb lihtsalt nii hea seade selle rattale, et ta kestaks ka nagu, et muidugi viimast välja ei võetud, aga seda ei ole vaja ka tegelikult, sest isegi seda 250 hobujõudu, mis sellest mootorist, tähendab tagarattast tuleb, mootorist peaks umbes 270 olema, et seda lihtsalt ei kasuta nagunii ära. Et selle tagumise plastmassrehviga seda asfaldini ei suuda üle kanda? Ei suuda jah, et ta kas siis viskab esiotsa üles, kuigi ta on 4 sentimeetrit pikem kui originaalratas, või siis tõmbab rehviringi või siis ta teeb mõlemat lihtsalt, et seda jah, nagu suure rõhuga taltsutada on päris raske seda ratast. Näidikute poolest, siin sa oled ka ju tegelikult veel omajagu muudatusi teinud, et räägi selle poole pealt ka ja see on veel ju teistmoodi rooliamort peal, mida üldjuhul paikidele ju ka samuti ei panda. Näidikute poole pealt jah, siis sai lisatud hüdroskandlist ostetud Glycerini täidisega rõhukell, sai see pandud, siis muidugi spidomeeter ja see on täiesti originaal, et kuna mulle need kosod ja siuksed, minu arust need on jalgrattaste spidokad, siis ma
otsustasin jätta ikkagi originaali, et seal on nagu kõik peal, nii bensunäidik kui kõik, mis vaja on. Ja siis paremal pool asub segukell, et mis on MTX-i toodang, Innovate ja nii-öelda Lambda siis. Et see näitab siis segu ja ratas on seadistatud niimoodi, et hakkab 0,6 baari rõhu pealt hakkab siis metanooli pritsima, mis on 99,8% metanooli sisaldusega ja kuni lõpuni välja siis ta pritsib, et seda saab muidugi ise siis seadistada, et mis rõhu pealt ta pritsima seda hakkab. Aga ta jah, lööb nii-öelda suure rõhu pealt, siis ta lööb segu rikkaks, et siis see nagu kaitseb seda mootorit kokku jooksmise koha pealt. See metanooli pritsesüsteem, see on sul samuti Soomes? Metanooli pritse ehk siis selle pumba ja tüüsid ja siis selle nii-öelda selle rõhuklapi, mis seda rõhku siis mõõdab ja annab pumbale selle teate nagu edasi. Selle ma ostsin Soomest ja seal üks tuttav siis müüs selle mulle ja otsustasin ikkagi, et kuulerit ei hakka praegust panema, kuna lihtsalt ees ei olnud ruumi seda kusagile panna. Ja otsustasin, et panen selle metanooli pritse siis sinna rattale. Ja see esimene ninamask on sul samamoodi saanud siuke nii-öelda klassikaline fighterite kaubamärk? Jah, see on küll paljud mainivad selle kohta, et nii-öelda viitsimine sai otsa ja nii edasi, et kas midagi huvitamat ei onda, kuna minu silmis see mask on lihtsalt üks ilusama Street Fighteri maski, mis on tehtud ja ma ei näe nagu probleemi seda enda rattale panna. Et ikkagi neid rattaid ju ehitame enamjaolt ikkagi endale, et kui kellelegi ei meeldi. Tehku ise parem siis. Aga on see ratas nüüd sinu silmis täiesti valmis ja finito, et sõidad nüüd kuni surmani sellega või on veel mingi nimekiri plaanidega juba järgmiseks talveks ka valmis pandud? Ei no, järgmine talv on ikkagi täiesti nagu siuke korralik ehitus, et rattal on plaanis panna siis Brembo pidurid M4 ette, taha on juba olemas Brembo pidur, kindlasti ka Brembo piduri pump taha ette on ka juba olemas, siis lasen kindlasti kohandada vedrustuse ühe Soome parima vedrustuse spetsialisti juures, kes on mitmeid enduro maailmameistreid aidanud sellega ja tema siis lubas teha vedrustuse täpselt selle ratta ja sõitja nagu kaalu kohaselt. Ja kindlasti ma teen laiemad või tähendab nii-öelda paksemad traaversid, et ja ta oleks ikkagi nüüd esiots ka veel turskem ja mõtlen sinna kindlasti midagi ilusat välja ja siis on plaanis nagu amorditorud kindlasti ära poleerida peegliks ja samamoodi traaversid ja samamoodi ka väljed. Et natuke veel läikima lüüa seda rattast ja siis ma loodan, et ta kunagi hakkab ka valmis saama. Kuni järgmise korrani. Kuni järgmise korrani jah, kui me vaja jõudu äkki juurde või midagi. Aga peegli ma vaatan samamoodi, et kuna sa siuke tuntud peeglite vihkaja oled, siis oled ikka leidnud siukse, ma ei saagi aru, mis habemenoa versiooni peegli endal siia, et ütleme nii, et ega üleliia palju seda sõpra siin just ei ole. No peegel sai siuke minimaalne jah valitud, et ega sealt näha on, kui ei ole peale oma küünarnukkide mitte midagi, aga lihtsalt sai pandud sinna ja, et nagu politseine, et ikka seal midagi on, aga eks nagu Eesti liiklus nagu ta on, et ega väga peeglid ei saa usaldada, tuleb ikkagi pead nagu sinna selja taha keerata see 180 kraadi, et aru saada, mis ümber toimub. Aga esiporilaud on sul samuti tahtlikult kohe jäetud panemata? Esiporilaud nagu ta oli mul eelmine aasta, kuid siis kui ma hakkasin seda vormima, ta oli mul klaasplastist tehtud laiemaks, ta läks lihtsalt käteval pooleks ja sai nagu käega visatud, oli ka nagu talvel oli ka seda turbo tegemist nii palju, et ma jätsin nagu selle viimaseks ja ei jõudnud nagu selles suveks valmis, et järgmine talv teen kindlasti ette ka esiporika. Mul miskipärast on tunne, et peab järgmine suvi sind jälle üles otsima ja uuesti nii-öelda uuendustest saatejupi tegema. Et jah, kindlasti järgmise talve töödega saab rattas jällegi teissuguseks. Kindlasti värvimise osa pealt, nii pidurid, amordid, võib-olla mõtle ka mingid teised peeglid võib-olla, kui ma midagi ilusat leian muidugi. Aga selle värvi poole pealt, see oli sul kohe algusest peale kindel, et sa lähed siukse hirmus kärts-mürts punase peale või kus sul see mõte üldse tuli? Alguses oli, tegelikult esimene plaan oli teha ta nagu, siis kui sai need väljad valmis, et oli plaan värvida läike mustaga ja siis aerograafmaalingud nii-öelda kändi punasega igasugused pääluid ja huvitavad asju peale, aga siis
kui suvi jõudis kätte, siis viskasin käega, et see Matt Must tundus ka täiesti vinge aga noh, kuna Matt Must on igal teisel fighteril ja ka Fredi Veeroodidel, siis nagu otsustasin, et teen midagi sihukest ilusamat, kuna noh, mulle meeldib väga näitustel käia ja siis on vaja ikkagi näitustele takkuma saada ja sealt midagi saada ka, siis on vaja ilusat värvi kindlasti. Et Matt Mustaga ei löö tänapäeval enam läbi. Aga nii palju, kui ma Facebookist olen su tegemisi jälginud, siis oled ju see aasta seal Soomes ka ikkagi platsi suht puhtaks teinud näitustel igal pool ju? See aasta on jah käidud 5 erineval tsiklinäitusel, 1 Eestis, 4 Soomes ja igalt siis näituselt on tulnud 4 esikohta ja 1 teine koht, et mina olen täiesti rahul, ikkagi esimene fighter, mis on nagu ehitatud. Selle peale endine keskkonnaminister ütleks, et pole paha. Ma arvan ka. Aga Rasmus, ma ei väsi sind tänamast, et sa leidsid selle aja ja võimaluse ja olid nõus rahvale ratast näitama ja lähemalt ka rääkima sellest, ja ma soovin sulle ainult kõige paremat järgmiseks talveks ja loodan, et järgmine aasta saame veel uuendustest uuesti taaskord kaameras rääkida. Seniks kõike paremat sulle. Tšau! Tšau!